24 ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi acerca un Subway. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, scol of get together? Busca nos sandwich platter di djesinco pida of nos wrap platter y pa pasa boca, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. E temporada di Carnaval aki, New India Assurance kier corda bo pa no solamente celebra hunto, enjoy y bebe, pero tambe pa sa bo limite. No core bo influencia y sea responsabel. New India Assurance tin mas cu 60 aña ofreciendo tur producto di seguro na Aruba y nan team ta cla pa asisti bo. Yama awe mes na 526 4800, WhatsApp na 593 4700 of pasa libremente na nan oficina na Camacuri 3G. Bo tabata sa cu musculo fuerte ta esencial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres localidad, na San Nicolas, Paradera y esun mas nobo, grandi y moderno, na Cerro Patrishi. Semper limpi y safe, cu variacion grandi den machine y staff amabel. Tin diferente pakete pa tur cartera y tambe descuento pa adulto mayor. Habri tur dia di siman, pues no tin motibo pa no yega. Bishita nos website cutsandcurves.com pa horario, prijs y demas informacion. Traha duro, sinti bon cu Cuts and Curves. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo kos. E tarheta cu pagonan mensual confortabel, sin tur e gastonan adicional y sin complicacion. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB. Bo amigo. Fresco fresco, bo tin gana di captura e smaak di nos mesun lama? Na Anchor Fish nos ta sirbi solamente e platonan di pisca local, fresco fresco. Nos cushina ta varia segun temporada. E prueba ta den e smaak. Y no lubida, local ta disfruta di 25% di descuento. Sinti e diferencia na Anchor Fish. Fresco fresco, unda frescura ta topa lama. Tired of the same old meals? Switch things up with Gigi to Go's Garden Fresh Meal Plan. Fresh, high quality meals delivered right to your door, five days a week. No more grocery shopping, no more meal planning, just real, wholesome food designed to fit your lifestyle. Customize your meals and enjoy the convenience of fresh, ready to eat dishes and make mealtime a breeze. With a simple one time delivery fee, you're all set. Garden Fresh Meal Plan, fresh meals delivered. What are you waiting for? Canal 90 ta presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Y un feliz merdia, un feliz djaranson y bon bini na 90 Grado, Bo kompas den notisia akinan na Kanal 90. Nos tim ta diferensiá su mes den ta komprometí pa ofresé bo un kobertura kompleto, informativo i un perspektiva fresko ariba tur akontesimentonan di mas relevante. Tim 90 Grado ta focus pa brinda nos oyentenan un eksperensia riko ku notisianan ku ta importá, eduká i temanan ku ta marka un diferensia Sin lubida tambe di inclui un positivismo den bo dia. Danki pa sintonisa nos y pa forma parti di e comunidad informativo aki. Bo por WhatsApp nos na 568 9000, 568 9000. Y tambe bo por follow nos riba nos Facebook page di 90 Grado. Y nos ta tambe riba nos livestream riba YouTube. Esaki bo por hacié riba e page di Canal 90. Y haci bo cos De Florin Card efectivo di CMB ta bo tarheta di compras local. Sa bo limite, enjoy y si acaso bo consumi alcohol percura pa bo tin un hende pa stuur pa bo. Sea responsabel ta un mensahe di New India Assurance. Y tambe cordando bo cu Cuts and Curves ta habri te cu dies or di anochi, nan tin pakete pa tur cartera. Variashon di mashin i lèsnan den grupo. Dus wou pa bo yega yaná na Cuts and Curves i probechá di tur e bon deskuentonan ku nan tin. I si bo tin hamber i ta anhelá un pan saludabel ku un bon balans di proteina i berdura, foral awor aki ku ta nèt diesdos or i shete, ta nèt un bon tempu pa bo bai buska bo lunch. Bo pasa na kualkier di e shete sukursalnan di Subway i buska bo Subway awe mes. Òf tambe si bo ta den e área di nòrt, Bo pasa buska bo dushi kuminda saludabel na Garden Fresh. Esaki tambe bo por hasi si bo kier upgrade bo siman ku Gigi to Go, su Garden Fresh Meal Plan. Bo por hasi esaki i hañ'é entregá te na bo por di kas òf na bo ofisina si bo ta trahando. I bo por pasa tambe na Anchor Fish, ayanan pa bo haña bo local fresco fresco piská. Dilanti di terminal di krusero bo por haña 25 por sento di deskuento si bo ta un lokal. I bo por bisa e waiter tambe ku bo a skucha di Anker Fish akinan na 90 grado i bo por haña un pan batí gratis serka. Nan ta habrí di diesunor di mainta te ku ochor di anochi. Ku Desi trae kontrol. Huntu ku Karina Wever tambe aki den komo producer, ami ta Jenny Rey Dirks i nos ta kuminsá di biasen aki ku nos titularnan di awe, 26 di febrüari. I nos tin informenan di polis, un insidente lamentabel ta kosta bida di un lokal riba lamá. Tambe Liliana Rasmijn, kende ta vocero di polis, ta comunica cu e comunidad ta birando consciente, menos chauffeur deteni pa maneha bou di influencia. Riesgo di ricibi but pa companianan cu no ta cumpli cu e ley di inscripcion y pago di trahadonan na SVB. E baki den bario ta sigui pa un di dos biaha y e biaha aki na un luga diferente cu mas espacio. Varios studiante di EPI ta forma parti di e proyecto di stage den exterior. Y tambe Aruba One Happy Island Lions Club tin diferente proyecto social durante aña keda pendiente pasobra nos ta bay anuncia un cu ta bay bin siguientemente. Esaki y mucho mas nos ta bay tin awe den 90 Grado. Tambe nos tin un entrevista coming up un djis aki kende ta bay papia cu nos un tema hopi interesante. Nos tin Carlos Gaimo. Kende ta huntu ku nos awe den e estudionan di Kanal 90, keda pendiente pa asina nos haña sa kiko ta e temanan interesante ku nos ta bai haña siña un tiki mas pa loke ta trata den lei. Tambe nos tin notisianan internashonal super impaktante, algu ku siguramente nos tin bista riba dje internashonalmente, keda pendiente pa haña sa kiko esaki ta i sin lubida notisianan positivo. Laga nos kuminsá di biaha asina aki ku nos promé notisia pa awe. I djamars ayer aproximadamente dies or di mainta personal di polis ta wordo informa dor di personal di Maritim cu dos piscador a bay pisca y na unda un di nan a cay den lama. A informa Kustwacht na unda a bay di biaha pa zuid di Barcadera. E na bin topa ku e boto di e piskadó, i e hòmber riba e boto informá ku su amigo a kai na awa i no ta reakshonando. Personal di Kustwacht a hasi nan esfuerso, pero e persona no tabata duna señal di bida. A trese e boto komo tambe e tripulante i e víktima na Marinierskazerne. Einan dòkter forensiko komo tambe polis forensiko i slachtofferhulp tabata wardando riba nan. Lamentabelmente no por a hasi nada mas i a konstatá morto di e hòmber Inocencio Filomeno Matos, nasí na Aruba 22 di yüni 1943 di 81 aña. Kuerpo polisial ta manda palabra di kondolensia i forsa na famia di e fayesido. I e wikènt kiko ta biniendo ta un wikènt bastante drùk, ta nos último wikènt di karnaval. Pero laga nos papia tokante esun ku a kaba di pasa tras di lomba. Unidat motorisá tabata hopi aktivo i ku kontrol di tráfiko durante i despues di e parada. Nos a tin Lighting Parade y tambe Parada di Mucha San Nicolas. A scoge diferente puntonan strategico pa asina haci e control preventivo cu enfoke riba maneho bou di influencia. Y ta di remarca cu hopi chauffeur tabata tin nan amigo responsabel tras di stuur, esta nan bar. Ta algo cu e aña aki KPA cuminsa mira cu e comunidad ta birando consciente pa cu e tema aki y KPA ta aplaudi tur e chauffeurnan cu tabata tin nan amigo responsabel. Den total tabata tin diesun chauffeur cu a keda deteni pa maneha bou di influencia. Lighting Parade tabata tin shete chauffeur cu a surpasa e limite y a keda deteni y cuater di nan no tabata tin rijbewijs y un tabata ilegal. Ta di remarca cu na aña binti 24 tabata tin diescinco detencion pa maneho bou influencia. Y pa loke ta parada di mucha na San Nicolas tabata tin cuatro chauffeur cu a surpasa e limite, dos a keda deteni y dos di nan a pera nan rijbewijs pa surpasa e limite di mas halto. Y na aña binti 24 tabata tin solamente dos. Compara cu aña pasa tabata tin den total diesshete chauffeur cu a worde deteni pa maneha bou influencia y gran parti di nan a perde nan rijbewijs. Una bes mas Cuerpo Policial di Aruba ta keda haci un apelacion na nos comunidad pa busca bo amigo responsabel pa stuur pa bo y na unda cu tur hende por yega cas sano y salvo. De siman aki ta e ultimo siman di Carnaval 71 y KPA su controlnan di trafico ta sigui mesun streng. Y sigando cu mas noticianan, tin diferente accion di guarda nos costa cu ta tumando lugar rond di Aruba, caminda ta haya diferente ilegalnan cu ta traha. Pero ta sorprende cu tambe ta constata cu tin diferente doño di trabou cu no ta inscribi nan trahadornan na SVB tampoco. Desde 2016, e doñonan di trabou cu no ta cumpli cu e requisito aki, ta core e risico di haya un boet na momento cu nan viola e ley. Director di SVB, Edwin Jacobs, ta elabora. Desde 2016, SVB ta dispone di autoridad pa imparti multa, loke ta yama multa bestuurlijke boete, na momento cu nos constata cu tin un violacion di e leynan di seguro di malesa y accidente. Kico ta e violacionnan? Violacionnan ta uno, e Trahadó ku mester wòrdu sigurá inskribí na SVB desde promé dia di trabou no ta inskribí òf a inskribí e lat. Dos, no duna nos informashon korekto. E promé ta ful den nos sistema mes, na momento ku un dunadó di trabou registrá un trahadó awe, el a bisa ku e traha ayera, e tin problema, so el a el a inskribí e lat. Den nos sistema bo por inskribí e trahadó un luna promé. Bo ta inskribí un luna promé, bo ta bisa e ta kuminsá traha aki un luna. Pues pa inscribí trahadó no por ta un problema. Ademas desde 2019 nos tin un webportal den tur cos ta demanda e donadó di trabou pa registrá e trahadó. Antes no tabata haya e caso, e situacion caminda cu e donadó di trabou tin cu yena un papel, anto e papel ey e ta duna e trahadó, anto e trahadó ta keda cana rond cune pasobra no ta haya chance di bin registrá, yen di problema. Pero desde cu nos tin e webportal, No por tin motibo mas pa un trahadó no ta regi, no ta sigurá desde e promé dia e kuminsá traha. E trahadó mester wòrdu sigurá irespekto su status legal ariba Aruba. Si e ta indokumentá, tambe mester ta sigurá. Nos tin un departamento kontrol eksterno Banda ku e departamento aki ta investigá na momento ku tin kasonan sospechoso ku por ta pasa parse fraude di e seguro. E departamento aki nan di kontrol eksterno nos tin sinku boa ambtenaar, ku loke ta bijzondere opsporingsambtenaar. Antes nan ta yama buitengewoon agent van politie. Anto e persona akinan tin e outoridat pa kontrolá i pa duna but. Nos ta forma tim i nos tin un nos ta nos ta kontrolá a base di tipsnan ku ta drenta. Ta drenta regularmente ta drenta tips via nos info at svb punt org nos kiko na tal kaminda trahadónan lo sigurá ta rekolektá tur eseinan ta traha un schedule i nos agentenan nos agentenan sosial ta pasa kontrolá e dunadó di trabounan wak si realmente nan ta sigurá òf no. I tambe nos tin nos kontrolnan struktural ku ta dos bia pa luna, un biaha ta durante ora di ofisina i e otro biaha ta despues di oranan di ofisina. Anto nos ta kontrolá a base di riesgonan ku nos ta i di e sektornan ku nos ta haya ku nos sa ku tin riesgo ku e dunadó di trabounan no ta komportá nan mes konforme lei. Anto e ora nos ta bai nos ta kontrolá dos bia pa luna, un biaha main, un biaha durante ora di ofisina i otro biaha pafor di ora di ofisina. Tabata direktor di SVB, Edwin Jacobs. E direktor di SVB ta keda splika ku kada doño di trabou ku no sigurá nan trahadornan ta mustra un falta di rèspèt pa e trahadó i ta viola e lei. Aña pasá mas ku shen kompania ser kontrolá, di kual tabata konsistí di 1110 trahadó, pero un 18% no tabata sigurá. SVB a traha un proses verbal i a pone multa. Sinembargo, no ta nesesario pa yega te n'e punto aki. E trahadó tambe por yuda su mes paso SVB awor aki a desaroyá un app kaminda bo mes por kontrolá si bo ta sigurá. Aña pasá nos a yega na 196 kompania i nos a kontrolá 1310 trahadó nos a na pidi trabou, di kual kasi 18%, 18% no tabata segurá di e 1300 trahadónan aki ku nos a haya na pia di trabou. Un grupo grandi. Nos ta traha nos proces verbal y nos ta impone multa pa cada trahador cu nos controla y cu no ta registra cerca nos. Mas o menos ta como un 260 trahador no tabata registra cerca nos. Y p'esey tambe nos ta sigui sigui haci nos controlnan. Nos a introduci tambe dos aña pasa un app pa trahadó. Pasobra hopi bia un trahadó no sa si e ta sigurá òf no. Sobra e ta e dunadó di trabou ta esun ku tin ku hasi e e registrashon. Pero ora ku e tin su app e por subi i e mes por wak si e ta sigurá òf no. Anto si e no ta sigurá e ta manda un teks pa nos, nos kiko? Mi no ta sigurá. No, nos, nos ta bai e kompania full, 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 sin duna ningun indikashon ta ken nos a haya e, e, e tips i nos ta kontrolá e empresa pa wak si realmente e ta sigurá. SV ta risibí diferente tipsnan tambe, pero ta tuma nota di e tipsnan ku ta un poko straño, segun e direktor Edwin Jacobs. Un ehèmpel ta trahadornan ku tin vários aña na un kompania i ku nunka a ser registrá. Nan ta bin duna keho di esaki na SVB ora ku ya nan no ta kontinuá ku e trabou mas. Segun Edwin Jacobs, nan, SVB, no ta un mediador di konflikto di trabou. Nos ta enkontrá regularmente tipsnan ku tin meta pa ta straña, no? Pasobra tin trahadó ku nan a traha henter tempu sin sigurá. Ora nan a yega na un pleito ku e doño doño di trabou, ora nan ta yama SVB. No, mi rumannan, nos no tei si pa pa paso abo ke tuma un revancha riba un doño di trabou, anto nos bai den e revancha ei. No, nos ta serio. Nos no ta mei den konflikto. I te te ora bo kuminsá puntra, pero desde ki tempu bo a traha, desde ki tempu bo sa? Ah, pero ah, pues awor paso bo a yega, bo paso bo por ta bo den un konflikto, bo ta sa dos aña ku bo no ta registrá, pero Mi sa kiko bo a Anto awor kiko bo ta den konflikto ku bo a kita awor bo ta manda Manda nos mester nos mester keda serio no Mi ta bisa esaki pasobra e ta pasa ku regularidat ku hende ta kuminsá manda tips ora ku nan tin konflikto Anto ta bisa ku nos no tin investigá nan pero e no ta e no ta e no ta e sistema e sistema ta ku bo a konstatá ku bo no ta sigurá bo ta manda nos bisa nos kiko mi ta trahando akinan ku mi no ta sigurá nos ta sòrg pa nos yega einan. Full anonimo haci nos chekeo. O biniendo okinan nos ta traha tambe cu diferente departamento di gobierno, entre otro nos cu Dimas. Si e trahador cu haya un permiso di trabou ta registra na SVB, si e no ta registra e ta nenga e permiso y anos nos nos tin bia tambe di trabou no ta haci no ta kere haci wise, nan ta core registre ultimo ora pa nan haya verlenging. Bo no ta bai bek wak ku bo no a registr'é e desde e momento ku bo haña e permiso, e promé permiso. E ta bin ku but i but i mas tempu e dura den tempu mas pisá e butnan ta. Awor ki nan nos a yega na un palabrashon tambe ku Departamento di Impuesto, un grupo di proyekto pa nos bai traha riba interkambio outomátiko di informashon entre e dos archivonan. di belasting i di SBB pa ta trata pa ta trahadó. Esei mester a yuda tambe pa uno pa kumplimentu na na di belasting pero tambe na kumplimentu di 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 SBB. Un kuadro di reenforsamentu di kumplimentu di lei ta ku migrashon bou kual guarda nos kosta ta. Na momento ku nan konstatá Duna hasi un control na Peterborough y nan a haya trahadornan. Den nan caso nan ta controla si e persona tin un status legal of no. Si e ta haya un trahador cu tin un status indocumenta, e momento ey nan ta. hasi nan trabounan pa pa sea pa deportá òf hasi loke nan mester hasi ku e persona pero i bo no a registr'é serka nos por lo tanto bo ta bai haya but. Pues awor ki nos ta bolbe reaktivá ta den un periodo ku Guarda Costa no tabata muchu aktivo. Awor ki Guarda Costa ta aktivo bek nos ta bai ta sera e akuerdo atrobe pas nos haya informashon akinan pasobra bek si ta bai trabou i sa ta aki bo tin problema akinan ku nos pasobra bo ta tin trahadó den bo servisio ku no tabata registrá konforme e lei di seguro di malesa i aksidente i lo ta konosí na multa. Tabata direktor di SVB Edwin Jacobs. I na APE hopi di nos studiantenan ku ta kasi terminá nan estudio ta bai afó i asina nan por eksplorá i mira e diferensia di Aruba i eksterior. Pa por hasi esaki, Hulanda pone un suma di plaka disponibel pa e kambio kultural aki den e arena di trabou. Pa augustus, gobierno di Hulanda pone plaka ku nan yama sia Plus den Vierlandenovereenkomst pa nos hasi exchange di muchanan. Anto mi ta kontentu pa bisa ku mbo tambe a kai aden. So antes prome tabata pa universiteit of hbo-nan. Ke men i pa go universiteit. Ke men ora AP haya chèns i ora aña pasá nos a manda un studiante Den Haag ku a kaba mientrastanto. I awor aki nos tin djesun ku a bai dos siman pasá ne ku ta na Hulanda ful over Hulanda ta hasiendo nan stage. Sa ke nan ta muchanan ku ta bai hasi stage pa tres òf kuater luna. Anto e ora nan ta siña tambe di bida ya nan e hasi tur esei. Stagenan ta di EPI no. Te men ta nos stagenan pa nan gradua. Nos a bai di tur kaminda. Te men mi tin nos tin un kuenta di sinku di kushina, tres di hotel. Mi tin un di SNS den nursing na Hulanda, mi tin, nos tin un, dos, sorry, na ICT, Amsterdam. Te men e muchanan ta di tur units i verspreid riba Hulanda. No, esaki anos ta beroepsonderwijs, ke men eigenlijk nos ta pusha nan pa nan haya pasobra na Hulanda tòg, osea ora ora bo Siña mucha ful na Aruba tok tin hende ta bisa ta Aruba so. Ke esaki ta habri nan oportunidat pa traha ku kompania grandi pa haya eksperensia. Pero pa nos mi ta kere p'esei a ta ku pa e muchanan ki bira mas konsiente tambe kiko nos tin na Aruba. Paso mi ta papia mende di hotel mi nan ta bai anto ya nan ta papia di five star pero ora nan yega nan ta kompara ku Aruba. Eigenlijk nan ta trade pica pa bis pero nan ta trade hopi la leader y den cushina mesun cos nan ta take charge nan ta echt nan ta bon prepara y nos a wak tambe nos tin grupo caba cu tambe mi tin dos mucha na België pero esey nan ta apart esey nan ta ta cu Erasmus y nan eynan nos a ripara cu e muchanan ta hopi hopi bon prepara tin biaha bo tin cu benchmark pa bo wak tambe si bo programa ta fit. I esaki ta un bon manera pa benchmark. Tata docente Andres German di APE y e ta sigui splica tambe cu te ainda APE ta un school cu ta pasa den dia so y no ta brinda mas opcion. Hopi biaha a papia di cambionan y opcionnan pero no ta concretisa. Sin embargo, na momento cu e hobennan bay afo y ta evalua Aruba, En komparashon ku e otro paisnan, e gana i e desishon mayoria biaha ta ku nan lo kis pa keda den eksterior. Tin dos kos, e skol mi ta hopi kontento pa bisa pero trobe esakinan ta proyektonan grandi ku mester fondo ta ku e skol kier bira part time. Bo tin ku bira part time pa sierto opleiding pasobra muchanan ki tin ku traha. Aruba ta karo pa biba. Tin biaha hende bro, e no ta karo pa turista so, e ta karo pa nos pasobra nos ta eigenlijk turista riba nos pais. Ke men e ta karo. Anto e parti ei nos ta pensa di bai ègt bai den programanan part time na unda mucha ta bin un par di dia so skol pa e por traha biba. Mi ta bisa tambe ku mi ta kontento ku tin kompania ta ta adoptando mucha. Si no, nan ta bisa mi ku e mucha aki ta bon, nan ta paga su estudio, ke men nan ta wak ku nan tin ku yuda. I di tres tambe ta ku na Aruba mes tin hopi hende ku por wòrdu usá mas mihó. Anto mi ta kontento bisa ku bo ta ku hotelnan. Ami ta tuma mi por tempu matras ta traha shete dia pa semana. Kla, bo ta traha di mainta te bo ta drenta ocho, ami ta drenta ocho sali dos ora. Otro hende awo ki bo tin ku bai mi ta kontento bo tin kompanianan a bai na sinku dos, ke men hendenan tin ta haya liber anto e ta kria e ora ku e e benefisionan no ta salario so den hotel e ta hopi mas skondi den otronan ke men tin bon benefisio, training ke men nos ta wak si ku e industria bek lo por atraé hende i e industria tambe tin ku siña ku si e no tin e tin ku pensa di traha otro manera. I esei nos a wak. Pasobra no ta asina tampoko ku bo ta traha un plan di restaurant anto bo mester habri shete dia pa siman. Mi mes tin studiantenan ta bai e top restaurantnan ta habri kuater dia so no. E hendenan haya dia pa deskansa pa nan shoot top pero kuater dia nan traha. Na palabra tabata Andres Geerman di APE. Y nos a pasa pa algun noticianan internacional. Estado di emergencia declara despues cu un blackout a lagra un gran parti di Chile den scuridad. E presidente di Chile a declara un estado di emergencia ayer anochi despues cu un blackout a laga un gran parti di e pais den scuridad, incluyendo e capital Santiago. Interupshon di suministro di koriente, Memei di zomer na Chile, ora e temperaturanan na Santiago ta alrededor di 30 grado Celsius, a afektá alrededor di ocho miyon kas, asina presidente Gabriel Boric a bisa den un diskurso nashonal. E Servisio Nashonal di Prevenshon i Respuesta na Desaster a bisa ku dieskuatro di e diesseis regionnan di e pais a keda impaktá pa e blackout ku a kuminsá djamars atardi. Servisio di internet i telefon selular tambe tabata down den gran parti di e nashon i asta partinan di e ret di transporte di Santiago a keda suspendí, lagando pasaheronan pegá miéntras ku ofisialnan tabata lucha pa restourá koriente. Ta wòrdu bisá ku e estado di emergensia lo wòrdu kitá bèk awe i ku un investigashon a wòrdu habrí pa stablesé kiko a kousa e interupshon aki. Ora eksakto ta 12 or i 28. Mi kier a rekorda bo ku Aruba su department store unda bo ta haña tur kos bou di un dak for di elektronika pa kortina ta Lucky Store. Mi ta rekomenda bo pa e temporada aki tin diferente specials pa karnaval i mas pues Pasa pa bo wak pa bo mes. I ora bo subi kai den Carnaval 71, percura pa bo keda den comunicacion i link up cu Seitar, creando conexion. I tambe, si bo kier un bon koffie fresco i bo mester di un koffie fresco geroost, bo por haña esaki na Coffee Break, cual tambe nan tin un menu super dushi, unda cu bo por pasa einan na final di Caya Grandi. I asina bo por basta buska bo koffie geroost i tambe probechá di kualkier di e breakfastnan ku nan tin, di nan diferente menunan ku nan tin. Mi mes a pasa einan personalmente i en bèrdat ta algu ku mi ta rekomendá boso pasa einan. Boso bai haña John pa atendé boso, asina boso ta haña un, komo se un servisio amabel. Esei ta loke hopi hende ta gusta. Bo por sea sinta paden òf sinta pafó i probechá di esaki. I nos ta bai un break i ora nos bin bek keda ku nos pasobra nos ta bai kuminsá ku nos entrevista di dia. Keda ku nos. Bo a tende kaba di e ganga di 12,50 sopa kombo na Subway? Ganga. Di 29 di yanüari te ku 4 di febrüari Subway tin ganga. Kis un di e sinku diferente 6-inch subs, un di bo cookie favorito plus un 20 ons fountain drink. Tur esaki pa 12,50 so. Opshon di steak and cheese, tuna, barbecue rib, Seafood lobster of un oven roasted chicken. Probecha di Subway su ganga di 12,50 sopa combo. Pasa na bo localidad di Subway preferi y pidi pa bo ganga. Ganga. Bo ta amante di koffie? Awel pasa Coffee Break situá na final di Kaya Grandi ya for di 1999. Nos ta usa solamente koffie ku nos mes ta roast, asina garantisando 100% freskura di e koffie ku nos ta sirbi. Habrí di djaluna pa djabièrna shete or pa seis or i djasabra shete or i mei pa seis or. Pasa Coffee Break buska bo koffie fresco awe. Aruba su tienda di departamento favorito, unda bo ta haña tur tur kos bou di un dak. For di aparatonan di kushina, airco i televishon pa paña, kòrtina i dekorashon pa bo kas, na Lucky Store bo mester ta. Ku mas di 25 aña ta sirbi e pueblo, Lucky Store tin tres sukursal pa bo yega fásil i lihé. Esta Lucky Family Store na Savaneta, Lucky Electronics na Havenstraat i Lucky Superstore na John G. Emanstraat. Pasa awe mes na Lucky Store. Abo ta kla pa mira bida ku mas klaridat? Pasa Óptica Moderna ku nos optometrista sertifiká. Nos ta traha bo bril den un par di dia. Skohe di un fantástiko selekshon di montura, desde opshonnan ekonómiko te ku markanan di diseñador. Bril di bista kompleto ta kuminsá for di 129 florin ku tèst visual inkluí. Tambe tin variedat amplio di contact lens inkluyendo lens multifokal. Nos ta aseptá ku orguyo tur seguronan na Aruba. Ku propiedat i operashon lokal for di aña 1966, nos ta ofresé tambe parking lot grátis pa bo konveniensia. Bishitá Óptica Moderna awe, unda vishon kla ta topa kuido lokal. Oyentenan nos ta bek akinan ku 90 grado bo kompas den notisia. I mi nos a menshoná nos ta nos tin un entrevista awe huntu ku nos den studio nos tin Carlos Gaimo kende ta bai papia ku nos algun tema ku e siman aki nos a toka. Nos ta tin algun temanan interesante ku nos ker a haña e otro banda di medaya tambe di esaki. Un felis mèrdia Carlos, danki pa ta ku nos. Bon dia Jenny Rey, placer pa ta kinan. Awor Carlos laga nos bai di biaha ariba e tema. Na komienso di siman nos tabata tin un ya, Prome Minister a bisa ku el a wòrdu informá riba dos desishon importante ku a toka Aruba. Un di nan ta ku Rijksministerraad a tuma e desishon di no implementá e lei di raft ku Hulanda a pone komo kondishon pa por a duna Aruba yudansa durante pandemia. I e di dos desishon tabata tokante e presupuesto di Aruba ku a pone un deadline pa logra trata e asuntu. Laga nos papia di promé di e parti. E promé punto, i konta nos un tiki bo banda di medaya pa ku esaki. Tokante e Rijkswet, e Raft. Sí, gobièrnu di Aruba básikamente a bai di akuerdo ku regla e asuntu di supervishon finansiero den un Rijkswet. Bou bou di hopi preshon sí, pero gobièrnu a bai di akuerdo, anto parlamento a para esaki den un sierto sentido. Parlamento a bisa ku nan no ta di akuerdo ku esaki. Pues segun mi tabatin hasta un mocion na 2023 na september aproba cu parlamento ta bisa trek in e Rijkswet. Ta bon pa menciona cu e Rijkswet aki ta loke nos ta yama un consensus Rijkswet. Rijkswet eigenlijk ta pa trata asuntonan di Reino. Den caso aki e ta pa trata finanzas di un pais cu ta un asunto autonomo di pais Aruba. Pues e ta rekeri consensus, e ta rekeri pa Aruba ta di acuerdo. Pasobra den un sentido bo ta entregando parti di bo autonomia, dependiendo di e detayenan den e Rijkswet. Pues, pa no hasi historia muchu largo, Gobierno di Aruba bai di acuerdo bou e presion pa un Rijkswet Aruba Financieel Toezicht, cu ta e RAFT. E ley nunca a worde aproba, by the way. Ta un ta un concepto cu a drenta su proceso legislativo si. Ki manera un concepto a worde entrega na e parlamentonan, nan a manda nan preguntanan riba dje. Pero. Despues ku el a wòrdu aprobá, Parlamento ta duna un moshon trèk e en. Negosiashonnan ta sigui. Dia kuater di yüni di aña pasá kaba ta firma un akuerdo, un bestuurlijk akkoord, ku e di dos punto mes ta menshoná ku despues di firma e akuerdo, RAF ta wòrdu ingetrokken. Esei ta algu di yüni aña pasá kaba. Ke men, de fakto RAF tabata un gepasseerd station kaba for di aña pasá. Eigenlijk e noticia mas grandi ta pakiko a tarda asina hopi pa pa hasi e parti formal di djis formeel beëindig e e wetgevingstraject. Pero RAFT basicamente tabata un dead dog si bo ke yam'e asina paso e ta un ley di consensus, un consensus rijkswet sin consensus plus un acuerdo firma door di Aruba y Hulanda cu e ta wordo ingetrokken. Ke men eigenlijk RAFT ta un gepasseerd station caba, anto tin lunas caba ta trahando riba un otro Rijkswet cu ta similar pero cu lo tin su diferencianan. Wanneer bo ta menciona un gepasseerde station, dus eigenlijk 4 di juni 2024 esaki a wordo poni caba. Wanneer mi ta wak bo tin algun documento bo dilanti, si bo por a lesa pa mi e ora e parti ey. Si, e di dos punto di e acuerdo di 4 di juni cu ta Bestuurlijk Akkoord Aruba-Nederland, Rijkswet Houdbare Overheidsfinanciën, ta na instemming van beide regeringen met dit akkoord, dus instemming di Aruba, di gobierno di Aruba y gobierno di Hulanda cu e acuerdo aki, wordt het conceptvoorstel voor de RAFT ingetrokken. Anto hasta prome cu esaki na mei caba a sali press release for di Hulanda mes cu taba cu lo trek in e Rijkswet. Ke men eigenlijk ta un formalidad cu. a keda un loose end ku a keda sin tuma lugá, pero de facto RAFT ta un gepasseerd station pa basta luna kaba. Ok, dus komo un notisia bieu e ora nos por bisa. Eigenlijk e no ni mester a ta notisia. Ok, laga nos kuminsá ora ku e di dos punto kual ta ku Prome Minister a bisa ku tokante presupuesto di Aruba ku a pone un deadline, si mi no ta ekiboká fin di mart, pa logra trata e asunto aki. Sí, Un gobièrnu mester di un presupuesto aprobá dor di parlamento pa por gasta plaka. Dus parlamento di Aruba ta, nan ta yama ta machtig e ministernan pa gasta plaka. Dus ta bon pa bo tin esei promé ku aña kuminsá. Kualkier nego, bo lo pensa ku ta bon ku promé bo kuminsá hasi gastonan bo tin aprobashon kaba. Na Aruba pa hopi tempu, hopi aña ta tin kustumber ku semper e presupuesto ta wòrdu tratá lat. E último añanan. E timing a bira mas mihó ku e presupuestonan tabata wòrdu aprobá na fin di un aña pa e siguiente aña. Ke men promé ku aña kuminsá tin un presupuesto aprobá. Aktualmente, despues di un par di aña ku esei a tuma lugá, aktualmente esei no ta e kaso. E no ta un sekreto pakiko tabatin un elekshon na desèmber. Anto un presupuesto, hopi ta konsider'é e lei mas importante di aña. E ta kontené hopi di e maneho di un gobièrnu. Imaginá kualkier kos ku ta bai kosta plaka, bo mester tin bo mester tin e machtiging den e presupuesto ku bo mag di gasta e plaka. Kier men, di un banda ta lógiko ku bo no ta bai pone muchu maneho den un presupuesto ku kisas un otro gobièrnu ta bai bin kambia su maneho pa vore uit. P'e mesun motibu ei mi a komprondé si ku e konsepto di presupuesto ta loke nan ta yama beleidsarm. Nan no a regla hopi maneho aden. Mi mes no wak e presupuesto dus mi no por bisa en hoeverre esei ta e kaso. Pero ami lo bisa wak, lo tabata rekomendabel pa trata un presupuesto na desèmber. Apesar ku tabata tin elekshon, mi ta kere ku pa mantené un sierto nivel di disiplina finansiero, e lo tabata bon pa e parlamento anterior, no esun djawo, esun anterior mes trata e presupuesto, un gobièrnu nobo por bin, semper por adaptá e presupuesto. Pero mi ta kere tin diferente faktor pakiko e no a wòrdu hasí ainda. Anto e palabra deadline tambe mi lo bin riba esei un djis, pero esei Ta un palabra muchu pisá pa e situashon aki. Motibunan ku kisas e presupuesto no a wòrdu aprobá ainda. Mi ta kere ku promé bo tin e parlamento anterior ku a keda te segun mi seis di yanüari. Dus loke e parlamento ku te awo eigenlijk bo no por kulpa nan pa loke otro no a laga. Dus nan a drenta yanüari no tabatin un presupuesto. No tabatin ni e e proseso legislativo, no tabata ni leu sufisiente pa trat'é. Pasobra gobièrnu tabata falta di kontestá preguntanan di parlamentario promé ku por trat'é. Dus no ta ni asina ku nan por a yega ya mi reunion. Ta gobièrnu mes mester a manda kontestanan promé. Mientras tanto esei a tuma lugá, pero asina ku Hulanda, ku for di Hulanda bin e señal Di ey mester trata e presupuesto. Ya mi ta kere a politisa e situacion un tiki, pasobra si tin un ley cu ta bisa cu si pa dje sinku di december no tin un presupuesto y no tin bista riba ki dia lo wordo trata, College Aruba Financieel Toezicht por informa Gobierno di Reino di esey y por hasta conseha nan pa duna un aanwijzing. College Aruba Financieel Toezicht A tarda pa manda un karta asina, pasobra mi ta kere nan sa tin negosiashonnan andando. I mi ta kere asta e formadornan lo a pensa ku un siguiente gobièrnu ta keda kla mas lihé, nos ta wak un rato promé por trat'é. E kan me dar wat bij voorstellen. Pero dus college a manda un karta pa Rijksministerraad, nan no a konsehá pa duna un aanwijzing i. Básicamente gobierno di Reino a bisa ok fine nos ta manda un carta pa spoor aan Aruba pa trat'é. Anto by the way nan no por ni duna un aanwijzing na parlamento, nan por duna un aanwijzing na ministerraad. Dus na e ministernan. Dus y pa colmo ley mes ta duna e posibilidad ta regla con ta haci si no tin presupuesto ainda mientras ke aña cuminsa a caba. Bo por bisa ku pa un tersera parti di e si no tin un presupuesto reglá pa binti 25 bo por hasi pagonan regular a base di un presupuesto di e aña anterior, pero te ongeveer te un tersera parti di dje. Dus roughly bo lo bisa eigenlijk te ku aprel. No tin niun problema legal, pero sí tin komplikashonnan si bo ke hasi kosnan nobo, destahonan nobo, maneho nobo, kual eigenlijk no tin intenshon pa hasi muchu di esei tampoko, kual tambe por ta un dje faktornan ku kisas e mayoria den parlamento no kier a trat'é ainda, pasobra ya asta sin un presupuesto aprobá tin desishonnan ta wòrdu tumá ku ta afektá e siguiente gobièrnu. Anto ya mi por imaginá mi ku nan ta pensa si nan lo por a Warda pa nan a pa no tin un presupuesto aproba cu ta duna kisas hasta mas espacio pa e gobierno demisionario tuma mas decision keto bay. Mi por imagina mi algo, pero mi a compronde si cu e presidente di parlamento a bisa cu lo trata e presupuesto na maart y cu esey e asunto ey tambe lo ta regla. Y mi ta kere esaki tambe ta algo cu el a wordo politisa. Siendo na Aruba nos tin custumber di si algo sali for di Hulanda nos ta haci mane e ta un palo pa dal opositornan cu ne of cu semper nan lo tin razon of behalve si bo haña critica despues di ripiente no pero mi no ta kere esey ta yuda nos na mucho y mi ta spera di wak e presupuesto wordo trata tambe na maart anto kesey Tambe e no ta echt mucho di noticia mas. Dus manera bo mes a menciona di bo opinion eigenlijk e palabra deadline ta un poco pisa y eigenlijk no tin un motibo di ta asina preocupa. No, no. Mi ta ripiti si cu idealmente E presupuesto a wòrdu tratá dor di e parlamento anterior kaba na desèmber, esei ta mi opinion, mi ta ripití esei. Pero no, lei ta regla ki pa hasi si no tin presupuesto ainda. Mi no lo tuma e palabra komo un deadline, paso si si bo sa kiko e karta di Rijksminister a ta nifiká i kiko e karta di CAF na Rijksminister a ta nifiká, ken por haña aanwijzing, ken no, Bo lo sa ku e no ta un deadline, anto no tin ni konsekuensia verder den e relashon ku Aruba ku Hulanda aanwijzing den legalmente na Aruba no tin un konsekuensia si e no wòrdu tratá promé ku 31 di mart. Pero si ta rekomendabel pa hasié pa e motibunan kaba ku mi a bisa ku ya tòg e disiplina finansiero ku Preferiblemente bo tin bo presupuesto trata prome ke aña kuminsá. I por tin sierto kos ku ta haña un delay, o sea sierto destahonan ku kisas ku tin ku tuma lugá. Pero por lo general tambe tin ku kòrda ku tin un formashon andando, e presupuesto no ta suppose di kontené hopi maneho tampoko. Dus dje banda ei e diferensia ke lo hasi si el a wòrdu aprobá kaba òf nò, no ta asina impaktante tampoko. Ta mas bien ora nos tin un gabinete nobo. Nan bin ku nan maneho, nan lo introdusí un un lei pa kambia e presupuesto, anto mi ta kere eiden nos lo ègt haña e presupuesto pa binti 25 ku ful e maneho nobo aden i tur su konsekuensianan. Awo, Carlos por eigenlijk splika nos un tiki kiko eigenlijk un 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 Rijkswet ta? Un Rijkswet ta un Ta un lei na nivel di Reino Hulandes. Kier men no ta primeramente eigenlijk un Rijkswet ta pa regla asuntonan di Reino. Kiko ta asuntonan di Reino? Den Reino nos tin kuater pais, Hulanda, Aruba, Kòrsou i Sint Maarten. Manera nos semper ta bisa desde 86 nos ta un pais outónomo. Nos tin hopi asuntonan ku ta di nos, ku ta outónomo, nos ta disidí riba nan. Manera finansas públiko ta un di nan, nos ta disidí riba esei. Un lei di Reino eigenlijk ta pa asuntonan di Reino. Kiko ta un asunto di Reino? Por ehèmpel, nos nashonalidat. Nederlanderschap ta algo ku no ta Aruba ta ta disidí kon ta anda kuné, ta pone regla ken ta haña un pasport. Esei ta un asunto di Reino. Defensa, kosnan militar. Tambe ta p'esei nos tin Rijkswet den prome instante, pa regla asuntonan di Reino. Awor paisnan por disidí, eigenlijk vrijwillig, den kasonan aki ta hopi eigenlijk e ta boi hopi preshon, pero esei ta for un otro diskushon, pero un pais por disidí ku nos ta bai regla un asunto outónomo, ku eigenlijk nos por regla ku un lei lokal, un landsverordening, nos ta bai regl'é den un lei di Reino. Pero kòrda bon, riba un lei di Reino, Aruba no por ni vota. E ta wòrdu tratá den parlamentonan hulandes, parlamentarionan hulandes so ta vota riba dje. Dus einan kaba bo tin, esaki ta un aspekto di e défisit demokrátiko ku tin den Reino, ku nos ta kohe algu ku ku pa simplifik'é, imaginá ku bo ta paga tur bo impuesto, pero. parlamentarionan hulandes ta bai have a say den kiko ta pasa ku ku e plaka ei. Dus einan tin e e parti ku a nos trese bek na na regla asuntunan finansiero den un Rijkswet ku den promé instante bo ta entregando parti di bo outonomia si bo bai regla e asuntu di Reino aki den un Rijkswet. No ta por nada ku aktualmente ta den un landsverordening. Segun mi na binti diesinku ora Aruba pone preshon riba, sorry, ora Hulanda pone preshon riba Aruba e tempu ei pa bin ku un tipo di supervishon finansiero, nan tabata kier pa Aruba haña un Rijkswet, nan a logra mantené na un landsverordening. E tempu ei tambe ora nan trata esei mes tabatin hopi drama na Aruba. Mi sa si bos ta kòrda kahanan di morto na parlamento, entregamento di outonomia. Awor no ta un landsverordening, awor ta un Rijkswet. Dus e e ta un e ta algo ku eigenlijk si bo puntra ami komo pais outónomo e no ta algo ku ta suppose di ta den un rijkswet pero nos tin ku wak the big picture semper e interes general tin Hulanda a hunga un wega ku nan a pone sierto benefisio finansiero pa Aruba si aseptá un rijkswet dus nos tambe tin ku tene na mente kiko bon nos por hasi pa pueblo ku ku un mihó finansas públiko, ku mas espasio finansiero pa ehekutá sierto kos. Pero at the end of the day, the devil is in the details. Ora ta trata Rijkswetten, tabata asina ku ora negoshá Rijkswet Che, Rijkswet Coho, Onderlinge Regeling, Raft i awor Houdbare Overheidsfinanciën, the devil is in the details. Ku sufisiente kreatividat bo por mitigá E entregamentu di outonomia den un Rijkswet. Bo por bin ku un exitbepaling realístiko, bon, bo por wak unda bo ta regla kiko. Tin maneranan pa tòg hasiel, bon usa e palabra, akseptabel. I te ora bo wak e bo lo sa. Mi ta skucha, bo sa, a a bespreek e konse a bespreek e asuntu aki den parlamento, a duna sierto informashon, pero Mi no a tende ni wak sufisiente informashon ainda pa por ègt duna un opinion di si en bèrdat loke tin riba mesa awor ta un entrega di outonomia, si ta aseptabel òf no. The devil is in the details i te ora e siguiente òf e parlamento aktual, siguiente gabinete haña chèns pa wak kon e detayenan ta uitgewerkt den e Rijkswet, mi ta kere Aruba lo por sa i tin un mihó idea di si ta un entrega di outonomia, si tòg ta algu akseptabel, si ta positivo i kuantu nos lo por hasi ku e benefisionan ku ta bin kuné. Danki Carlos pa por a join nos awe akinan na 90 Grado ku tur informashonnan aki. Siguramente nos lo tende mas di Carlos huntu ku nos kinan pa splika nos. Semper nos ta gusta tin Banda banda di medayanan pa asina nos tambe por tin un mihó inzicht, pa nos oyentenan por tin un mihó inzicht tambe di kon e konan kita hinká den otro, spesialmente loke ta bo área, loke ta leinan. Masha danki pa e oportunidat. Kontento di ta akinan tambe i grei di wak e programa aki a nase, a kuminsá fe photoshoot te e momento aki. Inside joke. Danki Carlos. Y nos ta sigui cu mas noticianan local. Laga nos corda boso cu Aruba One Happy Island Lions Club ta invita comunidad pa forma parti di e Lions 5K Fun Run Walk 2.0 Ku lo tuma lugá djasabra 29 di mart 2025. Miembro di Aruba One Happy Eye Lions Club Junior Aru Arends ta enkargá ku e di dos Fun Run Walk aki. Aña pasá tabata nos promé biaha ku nos a organisá esaki i esaki a resultá un éksito hopi hopi grandi. P'e aña aki nos ta sigur ku esaki lo bira un éksito hopi mas grandi. E bunita di e Fun Run Walk aki ta nos ta rekaudá fondo pa nos organisashon por sigui kumpli ku e nesesidat di nos komunidat, pero komo tambe, manera indiká kaba, nos ta uni famia i bo tin oportunidat pa gana un kantidat di premio, weekend stay, dinner for two, lunch for two, bon di gasolin, massage, pedicure, manicure i kantidat di. Otro regalonan ku bo por gana ku e Fun Run Walk aki. Bo ta bishita nos Facebook page di Aruba One Happy Island Lions Club e nan bo ta haya e poster ku informashon nesesario. Bo ta haya un QR code, bo ta scan esaki i esaki ta hiba bo na e pagina i tambe e ta na bo e oportunidat tambe pa bo por hasi e pago pa e Fun Run Walk. Pa lokual te aña aki nos ke yega un 400 partisipante, nos ke double up. Locual nos haci aña pasa y nos ta convenci cu nos lo logra esaki. E ta pa grandi y chikito. Bo por bin un mama, un tata por bin cu su yiunan, muchanan bou di diesdos aña tin un prijs special, pero ban bisa hende grandi tambe por participa. Aña pasa sa tin hende grandi tambe di ariba ochenta aña cu a participa. Tambe dado caso bo tin limitacion of bo no por bo no por participa full, tambe bo por participa parti di dje. Aña pasa sa tin hende cu a participa den rolstoel. Keme e ta e ta grandi y chikito. Asta si bo ta un famia cu bo tin un baby chikito, Bo por partisipá den stroller. Bo ta bo ta enkontrá bo ku diferente posta ku tin wega. Opdracht ku bo tin ku hasi wega, ke ta bira algu masha dibertido men ku bini bo ta partisipá. Bo ta bo ta gosa un mainta i e ta mainta tempran, un ora fresku, e ta kuminsá seis ora i mei di mainta na e beach mas bunita na mundu kual ta Eagle Beach, ke men ta algu ku bo no por pèrdè. P'esei nos ta invitá partisipá den esaki. Tata miembro di Aruba One Happy Island Lions Club, Señor Junior Arends. Aña pasá tabata promé bia ku Aruba One Happy Island Lions Club organisá esaki. Biaha aki ta spera ku e lo bira un éksito hopi mas grandi. Banda di ku e ta un Lions 5K Fun Run Walk pa dibertí, na mes momento e ta pa rekoudá fondo i kumpli ku e nesesidatnan di nos komunidat i tambe uni famia. Nos como Aruba One Happy Island Lions Club nos ta nos ta parti di Lions Club International. Lions Club ta e organisacion di servicio mas grandi na mundo cu ta conta 1.5 casi 1.4 miyon miembro mundialmente. Y nos como Aruba nos tin dos Lions Club cual ta Aruba Lions Club y Aruba One Happy Island Lions Club. E fondonan cu nos ta recauda ta pa e fondonan pa nos comunidad diferente un entre otro nos ta yuda e fundacion ku ta yuda nos pa ku esaki ku kual ta Lions Club International. Ademas nos ta hasi nos eventonan, nos proyektonan komunitario di servisio aki na Aruba. Entre otro, kual ta, mi por menshoná algun di nan, kual ta e nos proyektonan di vishon, nos ta yuda famianan pa ku e parti di bista, muchanan esnan famia di menos nesesidat pa nan por haya un bril. Nos ta yuda di parti e proyektonan di hubentut kual nos ta sponsor Delta Aruba Leo Club, cual ta un club di leosnan di lidernan hoben, cual nos ta sponsor. Tambe nos programa di tayo riba mesa, un auxilio famianan pa ki tin cuminda riba mesa. Nos tin tambe nos parti di diabetes, cual ta un proyecto grandi cu tur aña na november nos ta bishita scolnan, cual nos ta nos ta bisa concientisa nos muchanan pa hiba un bida mas saludabel, pa come bon, pa move, pasobra nos sa cu diabetes ta un enfermedad ku ta un malesa ku ta dominá mundu henter i Aruba no ta keda atras. P'esei nos ta kere den konsientisá nos muchanan pa ku esaki. Tambe nos proyekto di medio ambiente unda nos ta perkurá pa duna di nos banda partisipá na diferente eventonan pa mantené nos medio ambiente manera debe ser. Nos tin proyektonan otronan manera ora un desastre real, desastre natural presentá nos ta duna ayudo pa ku esaki. Nos tin e ayudanan humanitario pa esnan ku nesesidat i tambe pa lokual ta trata kanser pa mucha. Keme esenan ta ocho di e terenonan, areanan ku nos komo organisashon ta kubri. Pero aparte di esei nos tin proyektonan ku ta lokal, ban bisa den sentido ku nos ta priorisá nos mes pa e nesesidatnan ku tin aki na Aruba. I bo tin hopi kasonan, ban bisa famia den nesesidat ku mester wòrdu yuda di un of otro forma. Nos tin nos proyekto di back to school. Nos nos a yuda nos muchanan pa nan por haya nan nan tas, nan materialnan pa skol. Nos tin nos proyektonan pa lokual ta trata e famianan den e siudat, nos famia nos hende grandinan. Nos tin nos proyektonan pa lokual ta trata e otronan ku di un òf otro forma mester di un ayuda. Ke men semper nos komo Aruba One Happy Island Lions Club ta ei pa brinda e sosten di komunidat, espesialmente esnan den e siudat. Manera nos ta bisa semper, yuda nos, sigui yuda. Esnan ku tin mester di ayuda. Tata señor Junior Arends, miembro di Aruba One Happy Island Lions Club. Y na Cas di Cultura tuma lugar un anochi ameno na unda cu linguista Ramon Todd Dandaré a haci un charla. E sala tabata completamente yen y e interes ta ey pa haña sa mas di nos idioma Papiamento. Segun Ramon Todd Dandaré, Papiamento di Aruba, Corsou, Boneiro y Hulanda ta full diferente for di otro. Nos tin interes den nos den nos idioma, anto E e presentacion cu mi a haci tabata tocante origen con papiamento a nace na na costa west di Africa, con e catiunan a bin cune Corsou, con na Corsou el a sigui evoluciona, con despues el a pasa pa Aruba, pa Boneiru y con akinan el a sigui desaroya den nos Papiamentu di Aruba, ku ta un tiki diferente for di papiamentu di Kòrsou, un tiki diferente for di papiamentu di Boneiru, un tiki diferente for di papiamentu di nos hendenan na Hulanda. Anto eseinan ta loke nos ta yama e kuater dialektonan di papiamentu, papiamentu di Kòrsou, papiamentu di Boneiru, papiamentu di Aruba, papiamentu di na Hulanda. Anto esei ta hopi importante pa sa ku no ta papiamentu ta un dialekto, sino ku papiamentu. Esei tabata na palabra Ramon Todd Dandaré ku ta lingwista. E pa kulminá nos ta bai pasa pa nos sekshon di notisianan positivo. I manera boso sa, regularmente nos lo trese storianan di personanan konosí ku a enfrentá opstákulo tras di opstákulo den nan bida I tòg a logra éksito grandi. E siman aki nos ta bai papia di Walt Disney. Ta sigur ku bosonan sa ken ta Walt Disney. Apesar di enfrentá vários opstákulo i lucha finansiero durante henter su karera, Walt Disney a keda determiná i resiliente i nunka a give up su soñonan. Hola mi konta bo dikon. Komo mucha di solamente dies aña, Walt mester a lanta tres ora i mei di mainta pa traha su ruta di korant. Mas despues, el a wòrdu kitá for di korant lokal pa falta di kreatividat. El a superá un kiebro mental tambe i su promé negoshi di karikatura a bai bankarota. Pero, tur esaki tabata kreando un resilensia i kurashi den dje. Walt Disney a wòrdu rechasá Treshen biaha promé ku el a haña finansiamentu pa su konsepto di Mickey Mouse i e parke di dibertishon, i asina al fin el a realisá su soño di krea e lugá di mas felis riba mundu, mihó konosí awe pa nos tur komo Disneyland, esta Disney World. Imaginá bo, treshen biaha promé ku el a haña finansiamentu. Ami por ta na di sinku kaba lo ma bai. Oyentenan, y pa culmina nos tawa cu tin net djesdosori 57. Kier a recorda bo pa haci bo cos paso de Florin Card efectivo di CMB ta bo tarheta di compras local. Sa bo limite, enjoy y si acaso bo consumi alcohol, percura pa bo tin un hende pa stuur pa bo sea responsabel. Ta un mensahe di New India Assurance. Y recordando bo tambe cu Cuts and Curves ta habri awe te cu dies or di anochi. Ku paketenan atraktivo, variashon di mashin i lèsnan den grupo. I tambe si bo ta sinti ku e bista a kambia i e bril no ta sirbi mesun bon mas, pasa haña nan na Óptica Moderna, unda ku tin bril pa tur hende i servisio vap vap. Dus hasi bo sita awe mes i buska bo bril ku bo mester haña nan na Óptica Moderna. I danki pa sintonisa 90 Grado, bo kompas den notisia. Kompaña nos un bes mas mañan djesesor di merdia en punto aki mes na Kanal 90. Nos ta bai tin hopi mas informenan internashonal, lokal, regional i tambe nos ta bai tin entrevistanan sumamente interesante. Nos ta purba di kada bes tin entrevistanan i sigur nos a menshoná semper Treciendo ambos banda di medaya pa asina bo mes por tin un bista completo di con e noticianan specialmente aki na Aruba ta actualmente. Cu Desi trae control y producer Carina Wever, ami ta Jenny Ray Dirks. Pasa un feliz atardi. Canal 90 a presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Hasi bo kos. De Florin Card efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo kos. E tarheta cu pagonan mensual confortabel, sin tur e gastonan adicional y sin complicacion. Hasi bo kos. De Florin Card efectivo di CMB. Bo amigo. E temporada di carnaval aki, New India Assurance kier corda bo pa no solamente celebra hunto, enjoy y bebe, pero tambe pa sa bo limite. No core bo influencia y sea responsabel. New India Assurance tin mas cu 60 aña ofreciendo tur producto di seguro na Aruba y nan team ta cla pa asisti bo. Yama awe mes na 526 4800, WhatsApp na 593 4700 of pasa libremente na nan oficina na Camacuri 3G. Bo tabata sa cu musculo fuerte ta esencial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres localidad, na San Nicolas, Paradera y esun mas nobo, grandi y moderno, na Cerro Patrishi. Semper limpi y safe, cu variacion grandi den machine y staff amabel. Tin diferente pakete pa tur cartera y tambe descuento pa adulto mayor. Habri tur dia di siman, pues no tin motibo pa no yega. Bishita nos website cutsandcurves.com pa horario, prijs y demas informacion. Traha duro, sinti bon cu Cuts and Curves. With Satan on the road, this carnival we got to link up. People come together, everybody hands up. Link up, den carnaval 61. Link up, link up, Setar conectando. Tur hende riba pia, yen di alegria. Aruba su cultura. Lora Juve nos ta bay. Link up, link up, subi caya nos ta bay. Link up, link up, cu Setar nos ta link up. Setar, aportando. Setar, conservando. Setar, Setar conectando. Aruba su tienda di departamento favorito, unda bo ta haña tur tur cos bou di un dak. For di aparatonan di cushina, airco y television pa paña, cortina y decoracion pa bo cas, na Lucky Store bo mester ta. Cu mas di binticinco aña ta sirbi e pueblo, Lucky Store tin tres sucursal pa bo yega facil y lihe. Esta Lucky Family Store na Savaneta, Lucky Electronics na Havenstraat y Lucky Superstore na John G. Emanstraat. Pasa awe mes na Lucky Store. At work, in your car, or any other place. Listen to 89.9 FM, Aruba's number one radio station.